болза аныяктар аразынга мында-даа болза шүглүп, мында болза шыырак хүрежин көргүзүп чоруур мөгевис. Ол хүреште болза мындыг шыырак хүрежип турар мөгелеривис, аныяк мөгелер. Хомушку Эртине, Хартыга мөгелери, Тун-Найының Өвүр кожууннуң мөгелери ачы-дачы. Чаа, Хартыга мөгевис Куулар Аңгыр бодунуң болза удурланыкчызы, бодунуң дуңмазы болза Куулар. Хартыга мөге, Республика Тыва, Аңгыр Куулар, Эвирского кожуун. Чырыткылап турган ошол деңгейлиг чөлдүң ортузунга хүрежир. Чаа, чаа-ла чарлап бар чыдырында Моол күрүнениң Хартыга аттыг мөгези Шаркүй Прегмат болза бодунуң онаан октааш, 32 мөгениң аразынче бүзүрели. Начын мөгези Монгуш Артыш, Чаа-Хөл кожуун, ооң удурланыкчызы дээрге аймактың Чаан аттыг мөгези, Сүт-Баадыр аймактан келген мөге. Сүт-Баадыр аймактың Эрдене Сагаан деп сумузундан келген, 2020 чылда аймак Чаан аттыг күүсеткен Хан Эрдене деп болган. Бир күнден санап сүт келген. Канчаар-даа ам ол бодунуң-даа кылыр аргазы дийин, Начын мөгевистиң бодунуң-даа кылыр аргазын ам ол удурланыкчывыс ол арганы ажыглааш болза октаан. Победу одержал Аймашты Чаан мөге Монгольской Народной Республики. Кожавыс Хан Эрдене деп мөге бодунуң онаан октааш, 32 мөгениң аразынче чүрелдии берген. Удурланыкчызын Дамчат Күзел, Улуг-Хем кожуун, октаан. Победу одержал Дамчат Күзел, Улуг-Хем кожуун. Призеры из соседней Монголии. Чаа, бодунуң удурланыкчызын болза Тыва Республиканың Начын мөгези Ондар Седип болза бодунуң онаан октааш, 32 мөгениң аразынче кирген. Чаа, хүреш дээрге хүреш, ам бодунуң мынча аргазын ам ажыглааш, чедир кылбайн барганындан болза аныяк мөге, Тыва Республиканың Начын мөгези. Победу одержал один из сильнейших перспективных борец из Улуг-Хемского кожууна, Начын мөге Самдан Бады-Маадыр. Адыштан часкап, байырдан чедирип каалыңар аныяк мөгевиске. Опа-ла, Артык, федералдыг сүйүк магазин болар. Чаш. Ам чаа стадион дегенде бир дугаар каадында болза, чөптени болза садып турар. Ынчангаш промокод «Наадым 2023» деп садып алырыңарга болза чиигелделиг. Ынчангаш бо хүннүң болза Чаа, бодунуң онаан болза Начын мөге, кызын октаан мөге Самдан Демир-Хая мөгези, Начын мөге Шоюн Сургайны октааш, 32 мөгениң аразында бүзүрелдии-биле кирген. мөге Калин-оол Чоруктуг, кончуг дүрген, чараш хүрежир мөгевис. Ооң удурланыкчызы Кожа-Хос Моол күрүнениң мөгези Начак Сүрен Долбоо, улустуң Тартык аттыг мөгези болза. Ол болза аныяктар аразында удаа-дараа болза черле шүглүп, дүжүглежип турар. Монгуш Аржаан, Сүрэн мындыг кожуундан алаан апаар. Стенбаюш бодунуң удурланыкчызын октаан. Ооң удурланыкчызы Саая Аян деп мөге, Барыын мындыг кожууннуң мөгези. Үш Монгуш болза бодунуң удурланыкчызын октаан. Бодунуң удурланыкчызын октаан. Калин-оол Чоруктуг, Эрзин кожуун, аныяк мөге. Чөөн-Хемчик кожууннуң Шеми сумузундан Куулар Мөңгет октааш, 32 мөгениң аразында бүзүрелдии-биле кирген. Куулар Мөңгет не дээрге ук. Калин-оол Чоруктуг чүве-даа, кончуг тура соруктуг мөге ол черле. Кайсыгай белеткеп, ол хейдиңер. Черле турба, черле турба. Черле ханам хоочун каарыс болза, бичии чер ол чүвевисти хостап көрүңерем. Пошта, байырлал-ла. Мөңгүн-оол Монгуш. Чаа, шынында болза ийи мөге, 64-тен артып калган ийи мөгевис Болат Буянды, Ооржак Артыш Сүт-Хөл. Бодунуң удурланыкчызын ам тудушка болза көдүрүп-көдүрүп салып каан кончуг улуг дурт-сынныг мөге дээрге Болат Буянды, Кызыл хоорайның болза мөгези-дир, аныяк мөге. Болат Буяндының болза деңзизи бо хүнде болза 142 килограмм болуп турар. Чаа! Артыш Ооржак Сүт-Хөл кожуун бодунуң удурланыкчызын октааш, 32 мөгениң аразында бүзүрелдии-биле кирген. Тыва хүрештиң база бир онзагай чараш талазы бо дийин але. Чаан мөгези Кылыш Сайын-Белек, Тес-Хем кожуунну чалап тур бис. Наадым 2003 чылдың алды салымның база алды даңгы хевирге база чемпион. чемпионнары. Байырдан чедирип каалыңар. Чаа, четтирдивис улуу-биле. Ынчангаштың мала Эки аът кижини алдаржыдар, эки аът кижини байыжыдар деп чугаалаар-дыр. Улуу-биле өөрүп четтирдивис. Бээр бүгүдеге база катап хүндүткелдиң демдээ, дескиндигни база кылып турар республиканың ол чыраа аъттарының чаражын көрбес силер бе, ана бир. Чалгып турар деп чугаалаан ийин але. Эки аъттың ээзи хөй деп чугаалаар-дырлар. Тыва чоннуң эң-не ана коюннуң бирээзи бодунуң удурланыкчызын шилип аар, мында артып калган.